Brada nanga sisa, wan switi nanga wan prisiri odi baka. Disi na Nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan fu tide munde, 6 fu na mun April. We, a de so, brada nanga sisa, taki un sabi, tra fasi no de, ala dei COVID nyunsu e kon na doro, bika disi na wan tori san de e dangra heri grontapu, sosrefi ini wi switi kondre Sranan. We, a de so taki na National COVID-19 Management Team, un sabi taki ala bakadina dan a team disi ben kon nanga wan nyunsu maskita kon makandra. We, a de so taki a team disi kon poti den ede kon na wan, dan den tyari kon na fesi taki den no feni en fanowdu fu kon ala dei moro nanga na nyunsu maskita kon makandra, bika a de fanowdu fu prenspari sani mus du, meki den tyari kon na fesi, èn na mofo fu wi vicepresidenti fu kondre, masra Ashwin Adin, tyari kon na fesi taki na management team disi na dri leisi ini wan wiki den o tyari na nyunsu disi na kon makandra disi nanga den nyunsu maskita. A de fanowdu wi VP taki den tra dei, a no wani taki so taki den tra dei te na nyunsu maskita kon makandra no de, a COVID team e wroko gi tra sani. Efu fanowdu de taki sma wani sabi moro san e pasa nanga na COVID-19, coronavirus, dan den go tapu computer, tapu a website www.covid19sr.net. Efu a de fanowdu, dan den sma kan go tapu computer fu luku ala na info fu na management team disi. Moro fara, brada nanga sisa, na Federatie van Beeldende Kunstenaars in Suriname, dati na den sma san e schilder, den sma dati den kunstenaars, go poti den ede na wan fa den kan langa wan anu fu yepi nanga pikinso voorlichting na Sranan sma, fu di ala sma yepi de fanowdu fu tyari na pisi voorlichting kon, fu di te a pisi no sabi no de, meki a tron sabi. Dati meki na Federatie van Beeldende Kunstenaars, den poti den ede kon na wan, dan den meki posters, papira, skrifi sani tapu den papira, 200 posters den meki fu prati gi sma. A no soso ini foto Paramaribo, ma landelijk, dati wani taki ini ala den tra distrikti, den posters disi e prati fu kisi sma san den ede tranga pikinso, tranga yesi, den sma san toku nanga na lockdown, sma san e go na strati. Tapu den posters disi skrifi taki gi den sma a kraka baka taki den mus tan na oso, bika disi na wan prenspari sani. Kon go arki masra George Struikelbrok, en na a voorzitter fu na Federatie van Beeldende Kunstenaars, a fasi fa e tyari na pisi disi kon na fesi. Organisatie bestaat uit soso kunstenaars en un wani du wan bewustwordingsproject. Pe un kan wiki den man, taigi den man taki yongu, a siki disi no e plei, a siki disi efu yu kisi en, yu kan dede. Yu sabi, want efu yu luku a situatie dya ini a kondre, weet je, we zijn voorbereid, maar un no e hoop taki sma kan go na ziekenhuis of kisi a siki. Weet je, maar efu un e go so doro, yu sabi, un kan prati a siki en dan wordt het, dan a sani o moeilijk pikinso gi Sranan. Dus vandaar dat un bereken taki no, un o meki den posters disi in verschillende taal. Yu sabi, meki den man kan begrijp taki yu mus wasi anu, gebruik alcohol, tan 2 meter afstand, want mi e taigi yu eerlijk, efu yu e go na oso, den security e si den pikin nanga den man na den wenkri, yu sabi, nanga den biri batra, en den man alamala e snap ini a hokje dape fu bai wan sani. A sani dati no bun nownow, yu sabi. Dus kon un luku, want un abi wan gezond volk, yu sabi, dati belangrijk. En un mus let op tapu ala sma taki kon un volg de regels fu a COVID-19 management team en volksgezondheid. Dan un e tan wan gezondu volk, yu sabi, dan un kan fight a COVID disi. So un yere masra George Struikelblok, en na a voorzitter, amra basi fu na Federatie van Beeldende Kunstenaars. Bika unsrefi yere taki den prati 200 posters ini ala distrikti, foto nanga ala den tra distrikti, fu meki sma kan sabi taki san na prinspari fu tan na oso nanga na COVID-19 coronavirus disi. Den kisi kraka baka fu wantu bedrijf leki Historex nanga Suriprint. Èn disi na wan fu den bun sani fu Sranan sma san wan langa wan anu fu yepi fu feti na COVID-19 coronavirus disi. Un sabi taki na distriktscommissaris fu Para, masra Jurel, Armand Jurel, ini wan takimakandra kaba a ben sori Sranan sma tapu den vakantieorde ini a distrikti Para, te nanga now den vakantieorde disi tapu. Bika un wani kibri a folku fu Sranan, a wani kibri ala sma fu a virus disi no panya, meki masra Armand Jurel ben feni fanowdu fu tyari na pisi taki ete wan tron kon na fesi. DC Armand Jurel fu na distrikti Para ben tyari ete wan tron na prinspari tori disi taki den vakantieorde, wan sonten tu den sma e prakseri taki foto mi no kan drai drai, 8 yuru de de ini mi sei, dus meki mi go na dorosei, na den vakantieorde fu taki en so fu go teki blo, dan den sma e tan langa dati sei. We, DC Jurel tyari kon na fesi sosrefi den vakantieorde, want efu ala sma go moksi densrefi drape, na so na coronavirus kan prati, meki a feni fanowdu fu tapu den vakantieorde. Sosrefi DC Jurel ben tyari kon na fesi taki den wenkriman, den teki wantu vergunning fu wenkriman san e seri sopi, bika baka 8 yuru of fesi 8 yuru srefi sma e knapu mofo doro fu den wenkri e dringi wan lo sopi, èn na so na moksi e bigin, èn na so na COVID-19 coronavirus e prati. We, dati meki masra Jurel taki a tapu den wenkri disi, den vergunning fu den wenkriman disi san e seri den sopi tapu sowan fasi, a teki den vergunning meki den wenkri disi no man tan opo moro fu seri den sopi. A de so taki sma san abi tra fanowdu, yu mus bai brede, yu mus bai tra nyan sani, den wenkri opo, ma sopi sani dati no e seri moro ini a distrikti Para. Dati na wan fu den lin san Armand Jurel, distriktscommissaris fu Para, teki. Un ben yere tapu social media taki wan tori e lon fu sma san wani tan na thuisquarantaine, den pai 9500 golu. We, a de so taki kolonel Jerry Slijngard ben tyari ini wan nyunsu live via na zender disi STVS, a ben tyari na tori disi kon na fesi taki den tapu na pisi tori dati. Bika sma ben de san no ben wani de ini a overheidsquarantaine, dan den ben go ini a thuisquarantaine. Ma efu yu de na thuisquarantaine, sma ben knapu na fesi den waktiman fu luku efu trutru yu no e go na strati. We, a ben de so taki wan taki ben de, wan wroko makandra ben de, taki den sma ben pai 9500 golu. We, a taki disi ben tyari wan lo sortu sani, meki kolonel Jerry Slijngard ben tyari ini wan live uitzending fu STVS dati a tori disi tapu, den sma no abi fu pai en moro. Ma efu a de so taki sma pai, we, den sma dati san ben pai a moni kaba, den kisi a moni baka. Den o luku go moro fara fa den o wroko nanga na pisi tori disi. Want o langa na yu o hari yu trusu de fu overheidsquarantaine nanga thuisquarantaine. Sosrefi COVID-19 tori, dan un sabi taki den bedrijf, ala den sma san abi wan wenkri, restaurant, den seri wan pikin sani fu feni den moni, ala den presi dati tapu. Bika na COVID-19 tori e taki. Sosrefi den sma san e drai wan pikin sani, ferdini wan moni na Wakapasi. Want un ben sabi taki Wakapasi na wan presi pe furu sma ben go te neti tapu, te sonde, den teki wan pikin koiri. Ma nanga na heri COVID-19 sani disi, wan lo fu den bedrijf disi, den sma disi tapu den presi. Furu sma srefi den no e go na strati, den tan na oso. Dus Wakapasi furu sma no e go. Norine Bolman Brenk, en na wan fu den sma san abi wan fu den sani san e seri. seri drape na wakapasi, en ben tyari en denki san a feni fu na COVID-19 èn san a feni leki ondernemer fu na pisi tori disi. Yu e luku fa a hosel e go natuurlijk, hè. Want luku, efu yu e luku a lockdown, wi alamala e hori rekening. Want luku, mi de nanga dri arbeiders mi dyaso, ma den de na oso, mi poti na oso, mi wan e kon. Want je weet maar nooit, je moet altijd je best doen, weet je. Yu no kan sabi efu wan sma e psa bai. Luku a siki, un no e taki un no e hori rekening tapu en, ya. Wi e hori bun bigi rekening, want daarom mi wan de dya. Ala den arbeiders de na oso, mi poti den na oso. Mi taki den mi wan e kon. Èn dati so dan mi sabi taki mi e kisi sma ook tu san e kon luku den product, ma mi de altijd afstand, mi e hori rekening ook tu. Now a kon rustig. Rustig helemaal, mi e taigi kande a heri dei mi e opo kande 9 yuru, 9:30, dan efu yu teri den sma kande wan 10 sma so e waka. Want yu kan sabi nanga a heri siki disi, ala den toeristen gwe ook tu. Ala den buitenlanders pe yu kan meki yu dei brede, den man dati no de. Èn den Srananman srefi san e kon bestel sani, want meestal a bestelling wi e teki ook tu, ya, fu den sma. Ma now den sma srefi no e kon go bestel, want den man frede. Want luku bijvoorbeeld Krosbei dyaso, Bernarddorp, Sawariweg, den sma dati no man kon na foto. Want tide nog mi e kisi wan pikin bel taki te den sma mus teki bus. Na 20 golu den pai fu Bernarddorp go na Lelydorp. Èn fu Lelydorp kon dya baka na 20 golu. Èn efu yu mus gwe baka na 80 golu kba. Èn efu yu no meki a 80 golu, fa yu e kon uit? So un ben yere na ondernemer fu Stinapro, Norine Bolman Breng, en ben tyari kon na fesi san en feni fu na pisi tori disi taki a onderneming fu en no e waka, want sma no e kon moro waka moro na wakapasi fu kon luku prisiri sani, ma fu di sma e arki san lanti tyari kon na fesi taki efu a no de fanowdu, tan na oso. Sosrefi den presi disi, dosina tan na oso, bika sma no e go na strati. Èn disi na wan bun sani, ma den ondernemer disi wan pikin lasi don na ini. Ma san moro prenspari, na moni noso yu gosontu. Dan wi e taki, ya, wi e teki fu na gosontu fu libisma skin. A pisi tori ben taki dati den perti kmopo, dresi kmopo fu Kubasei. We, a de so taki na ministri fu Gosontu Afersi Antoine Elias ben tyari kon na fesi taki a no taki so taki a tapu den dresi no kon moro, den dresi o kon, ma un sabi taki lockdown de na ala kondre. Opolanyi no e frei moro, ala den sortu sani dati, ala sani e go safri safri. Èn un sabi taki Cuba na wan pikin fara kondre. Ma na ministri fu Gosontu Afersi taki den dresi disi san mus kmopo fu Cuba, trutru, den o kmopo fu Cuba kon dya ini Sranan, bika den feni taki a dresi de fanowdu, ma a o teki pikinso moro ten. Na a bestuursdienst fu Paramaribo Noordoost tyari kon na fesi te nanga now, want den wrokoman fu Paramaribo Noordoost e waka sosrefi te neti na strati baka 8 yuru fu luku efu trutru sma e tan na oso, makandra nanga skowtu nanga den srudati. We, na komsarsi masra Mike Nerkust tyari kon na fesi taki te nanga now, dan a si taki 90 te go miti 95 prosenti fu na folku fu Sranan e teki yesi arki fu tan na oso. Ma un sabi taki wantu tranga yesi sma de san toku e go na strati. Na di fu wan dei a ben de furufuru, ma na districtscommissaris taki te e luku now, dan e si taki pikinpikin moro den sma e si taki a moro prenspari fu tan na oso. Disi na DC Nerkust fu Paramaribo Noordoost ben tyari na tori disi kon na fesi. Wi o kaba na nyunsu fu tide, a no nanga switi nyunsu tu, bika te wi e taki nyunsu, dan wi ala na presentator, televisisma, ala sortu sani, dan so un sabi taki na collega fu wi, Lucien Pinas fu Apenti Radio nanga televisie, journalist, programmamaker, we a brada disi no de moro now mindri. Ala sma skreki, den collega srefi skreki, a no soso fu Apenti, ma fu STVS, ala den tra mediabedrijven skreki nanga na lasi fu brada Lucien Pinas, bika den no ben sabi tak' a ben siki, na dei a fesi srefi, a srefi dei srefi, de a no ben de moro, den si brada Lucien Pinas. Na brada disi ben wroko moi langa na radio nanga televisie Apenti. Sosrefi a ben tyari wantu programa leki Taki Tori Live. Dati ben de wan programa pe wan lo sortu sani e pasa ondro libisma, èn ini wi lespeki tongo Sranan a ben tyari na programa disi. Sosrefi na programa In de Branding, na brada disi ben tyari. Ma san kande sonten son sma no ben sabi, a ben de wan poëmaman. A ben skrifi dri poëma buku, Mi Poëma, Fri Sranan Gron, nanga sosrefi De Verijdelde Coup. Disi na den prenspari buku san brada Lucien Pinas ben tyari. Ma ya, na brada disi no de moro now mindri, na tan na loktu teki en fosi wi ala. Wi e winsi famiri bun furu krakti nanga na lasi fu brada Lucien Pinas, sosrefi collega fu Radio Apenti, wi e winsi den krakti, èn ala den tra nyunsu sma wi e winsi den krakti nanga na lasi disi. Brada Pinas ben abi 68 yari. Bun furu krakti na folku fu Sranan. Nanga disi, brada nanga sisa, mi sa taki tamara un de baka nanga nyunsu ini Sranan, prenspari, tan na oso, luku den nyunsu, a de prenspari fu yu eigi gosontu. Un tan bun, te tamara baka.